Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ulinama, SK119040 dari Prodi S1 Keperawatan. Di sini saya akan mengajarkan teknik bagaimana cara mengajarkan baku efektif kepada anak. Selamat menyaksikan. Di sini metode baku efektif akan meliputi tarik nafas dalam dan batu secara kencang secara langsung. Teknik ini juga mampu memperbaiki pola pernafasan yang tidak efisien seperti nafas terlalu cepat sehingga menyebabkan nafas pendek. Oleh karena itu, metode ini terus diterapkan sebagai terapi untuk membantu pengobatan pasien dengan masalah gangguan pernafasan. Dan di sini saya menggunakan alat-alat yang digunakan, yaitu ada hand sanitizer, kemudian ada tisu, ada wadah yang berisi cairan desinfektan, dan wadahnya tertutup ya, untuk menetraliskan kuman yang ada dalam dahak tersebut. Kemudian nanti jika pasien sudah mengeluarkan dahak ke dalam wadah, tidak lupa kita membuangnya ke toilet. Kita membuangnya langsung ke kloset ya, tidak ke lantai, karena dalam dahak tersebut mengandung banyak bakteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah benar dengan adik kita? Saya tes dulu ya. Oh iya. Bagaimana kabarnya hari ini, adik? Alhamdulillah, lumayan baik. Baik. Perkenalkan, nama saya perawat yang bertugas pada sore hari ini. Di sini saya akan mengajarkan teknik baku efektif kepada adik ya. Apakah adik bersedia? Kurang lebih waktunya 5 menit saja. Ya. Baik. Yang pertama yaitu adik duduk, posisikan duduk. Ya, adik duduk. Apakah posisinya sudah nyaman? Ya, sebentar saja. Baik. Tangannya diletakkan di ulu hati dulu ya. Adik tinggal mengikuti cara saya itu ya. Pertama, pertama, adik tarik nafas lewat hidung, tarik nafas, keluarkan pelan-pelan lewat mulut. Dan tarik nafas lagi, kemudian keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan lewat mulut. Nanti pada saat nafas kelima, adik bisa membantukannya ya. Tarik nafas lagi, tarik nafas, kemudian batukan. Jadi, saya permisi ke toilet bentar ya. Bagaimana yang adik rasakan? Baik. Nanti kalau kesulitan untuk mengeluarkan dahaknya, adik bisa melakukan teknik yang dapat saya ajarkan tadi ya. Bisa memanggil suster atau bisa dilakukan sendiri jika memanggil ya. Jadi bagus sekali adik ya, sudah mengikutinya dengan baik. Terima kasih, suster pergi dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, sekian yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.